Къемат дийнахь гӀиттор бу нах, кхерамехь хир бу уьш оцу дийнахь. Иштта хир ду-кх иза къемат ден хьал, АллахӀа шен хьокъехь аьлла долу шен жайни чохь. Нах Ӏаламаш кхиочун хьалха дӀахӀуьттур болчу дийнахь, къемат ден чохь дӀахӀуьттур бу уьш. ХӀора адам а шен дегӀан бен сагатдеш хир дац. АллахӀа царах лаьцна аьлла-кх: оцу дийнахь гергарлонаш хир дац царна юккъахь, вовшашка хьал дан хоьттур дац цара, хӀора а шен дегӀ кӀелхьардаккхарна сатуьйсуш бала кхаьчна хир ву. АллахӀа аьлла: оцу дийнахь стаг къаьхкар ву шен вешех, шен ненах, шен дех, шен зудчух, шен доьзалх. Царах хӀора стаганна цу дийнахь ша сагатдеш болх хир бу. Цу дийнахь хир ду аьлла деана-кх. Стаг шен дуьнен чохь хилла йолу хӀусамнана тӀе а вахана эр ду: дуьнен чохь хьан хилла волу хӀусамда ма вара со. ТӀедухург, кога духург латтийнарг ма вара со. Хьоьца дика хилларг ма вара со. ХӀаъ, вара, эр ду тӀаккха хӀусамнанас. ТӀаккха дехар деш эр ду-кх цуьнга цуьнан хӀусамдас: дика Ӏамалш тӀехь узу сан кад базбалийта лаара суна, хьайн дика Ӏамалшах цхьа дика Ӏамал лур яцара ахь суна. ТӀаккха цо цуьнга эр ду-кх: хьо кхоьручунах кхоьруш ма ю со. Сан дегӀ кӀелхьара муха доккхур дара те? Сан дегӀ кӀелхьара муха доккхур дара те? Цул тӀаьхьа шен доьзалхочунна тӀе гӀур ву иза. Цо цуьнга эр ду-кх: хӀай сан доьзалхо, дуьнен чохь хьо кхиийна волу хьан да ма вара со. Хьуна хьашт мел хилларг латтийнарг ма вара со. Хьуна оьшург хьехнарг ма ву со. Хьайн цхьа дика Ӏамалш лур яцара ахь суна, дика Ӏамалш тӀехь узу сан кад базбалийта лаара-кх суна. ТӀаккха кӀанта эр ду-кх: хьо кхоьручух кхоьруш ма ву со. Оцу ден чохь хӀоранна а бала шен дегӀ кӀелхьардаккхар хир бу. Уьш хир бу-кх олуш: Ӏазапах кӀелхьарвала лаара-кх суна. Цуьнан хаьа-кх, ша оцу ден чохь ирсе хилахь, баккъалла а шен чаккхе а йоцуш, дакъазалла а йоцуш ирсе дахар хир дуй. Цундела хӀора а шен дегӀан сагатдеш хир ву. Иштта деана-кх хьадисехь цу ден куц хӀоттадар. Цу хьокъехь деанчу аятийн хьокъехь АллахӀа дийцина-кх: АллахӀаца накъост лаьцначунна луур ду, ша верзина йолу меттиг жоьжахати юй хиънарг ву иза. Цунна луур ду-кх оцу дийнахь Ӏазапах кӀелхьарвалар шен кӀентий дӀабелла а, шен бераш дӀаделла а, Ӏазапах кӀелхьарвалархьама шен зуда а, шен ваша дӀавелла а, хӀусамнана а, вежарий а, ша тӀелаьцна волу шен тукхум дӀаделла а. Дуьненахь ша юкъавогӀуш долу, шена гӀо деш, хьехар деш хилла долу тайпа массо а латта тӀехь мел верг дӀавелла а, кӀелхьарвала луур ду-кх цунна. Ша цхьаъ кӀелхьарвалархьама шен гондӀа мел верг, шен мел хилла волу накъост, шен тайпа, шен доьзал, шен бераш, шен вежарий а, шен хӀусамнана а, шен гергара нах а дӀабала лаьа-кх цунна шен дегӀ кӀелхьардаккхар дуьхьа. Делахь а, АллахӀа аьлла-кх: хӀан-хӀа, баккъалла а жоьжахати ма ю иза, мушрикнехан коьртара чкъор схьаийзор долу. Схьакхойкхур ма ву цу жоьжахато ийманах, нийсонах вухаваьлла дӀавирзинчуьнга. Иштта иза хьал къематдийнахь хир долу, АллахӀа дийцина-кх вайна иза деха де хир ду аьлла. АллахӀан дашехь ма-дарра, шен барам 50 000 шо долу дийнахь, 50 000 шарахь, цхьайолу асаршкахь деана-кх, муъминахана и де деха хилар хаалур дац аьлла. Ийман диллина, дика Ӏамалш еш хиллачарна и де деха хилар хаалур дац аьлла. Царна бухахь долу латта бепигах терра хир ду аьлла, цара иза дууш шайна дезачу хенахь, и де деха хилар хаалур дац царна, амма дакъаза бевллачарна и де деха хилар хаалуш хир ду, и доцу делахь а, хӀунда аьлча сингаттаман денош деха хуьлу, амма самукъадаларан денош доца хуьлу. Къематдийнахь иза а ду шен чохь нах гӀитторан а, Ӏамалшна бекхам бийр болу де. Бух болчу къамелехь деана, оцу ден чохь кхерам хир бу аьлла. Шен чохь бӀаьргаш хьалахьовссийначохь дуьсур долуш де ду иза. АллахӀа шен къамелехь аьлла: шайна хьажар шайга юха а ца доьрзуш, шайн дегнаш даьсса долуш, церан дегнаш доцуш санна, и дегнаш хуьлучу меттехь хӀаваъ долуш санна хир ду церан хьал. Муъминаха АллахӀа дийцинчух хилийта безаш болу кхетам бу-кх иза деха де хилар, иза хала де хилар, оцу ден чохь кхерам хилар.